tama o sauni e amataina nei Paul Kalame ma nei whasoa no mātou atua tama ia o se ngaluenga e whaia fua pe au noa malau fio le ala lea ua muai o no te talo ma wala ua e lau fio i lau nofo ali i tai au nei tama o te fia mana o mia lau soani nganga pa ia fia mai oe te fitalai ma moli o lau upu lau savali i tai au nei ai o fina ngalo maloto lau nuu mau tangata ai mai se lau e ka le sia pa ia i le tai au nei tama tau lava ina ia whaonga mele mutu ma le leo whaanga i foi le lau whaivo tangata lo mātou atua ia e fitalai pia oe nganga pa ia e te moli o lau upu ia ai o fina ngalo maloto o tangata malau e ka le sia i tai au nei tama talo le whaunga lea e ngausi aia mo uma le whaunga lea e nā tia e tangata i le alo ifo te fue o lo satau ai ali pea lau o fio i mea uma ia mataina e lau fio whaiwina e lau fio tele ma maualunga sauvi inga e tu mau merwhatau wa i lunga o lau au i lau suafa pa ia lau suafa mamalu lau suafa sisi ese le suafa leo lo matoli o Yesu Kiriso o te talo mo ala o tu nei amene ma ya i ele tu nei tai fo tato au dia mene Yesu fo le lofa maleanga le leo le tua ya fatalo fatua ila maleanga fa walo ia i lau tapo inga Samoa ia i le nei tai fo ia o paia mausama o fainta Samoa ia o le alito ia i sa famtalanga mai le paia ia na fuai paia uma o te fatalo fatua ia maleanga falo ia io paia mausasa mo nei tu la tai au ia papitoa se fatalo fa ia le au fainga luenga paia le tua i totono le to vine ma le to vine ia i tue fia o Aotearoa nei ia le ngata i leo tulu inga umo nei larulangi o whealava o afisi o ai mata se ai se tu rou alo mata mawhanau o Samoa ona o le tala ina o le tala leo le malo le tu ia whatalo whatu ia te o le tangata o le tua ia malo whare tua ia i le nei tae fau ia whatalo whatu fo i le au pa ia le au pele le tino Kiriso uso matu whawhine i le li i le au whatu tua uma ia i le tae au nei ia maloso i fumanuia malo talo fi whatalo whatu fo i woma pa angal koko Kingdom TV channel ia o whapena o na lango ina pea ma i nei ala leo ma nei ala ata ia o feo e a fio ai i tafa i fio nei larolangi ia whatalo whatu nei au unanga ia te oe le wo pele le tae au nei ia whatalo whatu fo i sunga i whawhianga inga maulato whatua o le alo whatu noa e mangele o ne hanga ia whapea mankau ia whatalo whatu e tō sunga mo tō whatua ia i nei tae au fau ia le tua foi se whatalo fo si o mātou tamata ta ia lia tawai ia ma le pai o le kalesia i puapua i Amerika Samoa nei tae au fau ia whatalo whatu ia te oe tangata o le tua le talo ia i le whamalolonga le tua le tino o le mawhauwhau ai e sili lana whamalolonga whaleanganga ia te oe le tama taitai ia i nei i tu lao le tae au ia o se whatalo whale o se whawhelo ai ia i o pa ia mausasa mo ia i nei tu lao le tae au ia i le tua o le atato wanga isa o lo le tato whamalosi tae au nei o le a maua se tusi o le tato whamalosi i le tusi le ale mua le kolonito mua le kolonito no matau pe sifunu foi pula mua e whangata mai le foi pule sifuru tolu ia o le ala au whaita wina tu whapea i tae au nei le au soe o te loto ina ia o toi loa sai lalo o le ao tātou ta mauma
maui ane uma i le sami, ma papa tiso ina uma ia mose i le ao ma le sami. Ma ai uma i le mea e ai e tasi i wha le anganga, ma feinu uma i le vai e tasi i wha le anganga. Awana la tau winu i le papa wha le anganga, sa muli muli atu ia te i la tau, o le na papa foi o ke riso i Yesu. Ai peita i o le toa tele o i la tau, o le fia fia i ai i le tua, awa na wha ta titia solo o la tau tino i le vau. Na fai foi na mea mawhai longa mo i tātou. Ina nei tātou tu ina na watu i mea leanga, pei ona tu ina na ulava i lātou. Aua foi tau te ifo i tupua, pei o isi o i lātou, pei ona tu sia sano nofo le nu i lalo ma ai mainu, ona lātou tutule i lunga i sisiva. Aua fo i tātou te whaita anga, pei ona whaita anga o isi o i lātou, ma whano ai i le aso e tasi, e lua se fulu o afe, ma afe tonu. Aua fo i tātou te whaono ono i a ke riso, pei ona whaono ono o isi o i lātou, ma whano ai i ngata. Aua fo i tau te mui mui, pei ona mui mui o isi o i lātou, ma whano ai i le na te olo palaina. Na o ona mea umai a te i lātou e whai ma whai longa. Ua tūsia fo e whai ma apopo inga mo i tātou o e ua aulia mai ai tau sanga e ngata ai. Ia ole a whangata mai i. Fwe pule sutas, ia. Ia, vi ele tua nei i tai au. Sa mo mele au ke usiano, mele au fatua tua ele tai au ni. Ole kusi lea. Nga kusi e le apostolo Paulo e ave le ekalesia le i Korinito. A tatou wawa ai le whainga o le kusi lea. O le mangaia ia. Manaia ia o le. Pe a ma le fia se lau tau sanga. Na va ai le taimi na o mai e le nuu. Ma le taimi o le au apostolo. A tatou nofo la ma. Va ai ma mata ye. O se kaimi umi kene. O se taimi umi tele le taimi na o ese mai ele nuu mai ai kupito. Ma le taimi o le au apostolo, ma le taimi o Yesu. A tatou vava aila ye. O le mangai o le whainga o le tusi lea le apostolo le na ave le kalesia a Korinito. O lo mo moli mai e se fe au i le au ngā tupulanga leo a tatou ye. A tatou no nofo fo i la ma mawhau i le vao le au apostolo ma le taimi nei o tatou ye. O se kaimi umi fo. O le taimi lea. Lea wa fio Yesu i le langi. A o le tangata lea. O le tangata ele iai le au so o Yesu. O le tangata o le apostolo Paulo o le tangata nga fili a sao mai ai le langi Yesu. Le tangata ele o Paulo. Ai vava ai foi la ia na tustusinga. Mana tua o Korinito o nu ese. O le apostolo foi nga ia kusi dea. O le apostolo o ese. O le apostolo nga kofi sao mai ai le langi Yesu. Awalang ese. Awa oe ma umai tatou uma. Tatou foi o tangata o nu ese. Nga tatou wava ai le leia le whainga o le tusi. Lena ave ia le kalesia lea i Korinito. O le mangai o le whainga o le kusi. Whaima ona o le e foi le mention e le apostolo e upu i e whape i le foi. O le upu le whamai e whaima whailonga. E whaima whailonga. Ia, le foi pusutas. Whamai e whaima whailonga. Whamai, na o na mea umai a te i lātou. E whai ma whai longa. Ua tu sia fo e whai ma apoa inga mo i tātou o e ua aulia mai ei tau sanga e ngata ai. O le whai longa ma le apoa inga mo ai. O le whai longa ma apoa inga i mea na whai ele nuu. Le tusi le na ave le apostolo Paulo i a Korinito. O le ua le se Korinito.
A o ai la le wa po i le kusi le. O ele te mai mo mai. Le anga o tātou fo o tangata o nu ese. O Samoa o nu ese. Ka o le tusi nga kusi le aposkolo Paulo le kaimi o la ua aposkolo. Ua fio ngau Yesu le lang. Ele aposkolo le kaimi Yesu. O Paulo o le tangata nga ko kofi sa o mai ele lang Yesu. E saula e a mai le tala le ingu ese. Kai pela le kusi le ua i kusia i o e kalesia o konito. Le ua le ese konito. A oila le ua. O wha mangaku mai ele kusi le retae au nei. O ele ki mai mo mai. O tato uma. Le au ke usiano ma le au whatua tua ma le tine o ke wiso. O le kusi lea. Le ua wha mangaku mai a oe mau. Aisia, langa o le kau ke ola. O le tato te iei le pidi oka. Le whapea. Ka ua whapea. O ua auri mai e tau sanga e ngata ai. O longa winga o kako o le tato te i kokongo le pidi oka o le tau sanga lea. O aso e ngata ai. Ka whai o mai le oti ma le wala au le tua i lo soifua ma so foi ola kako o. E isi kanga kai ola li kaiminga e whatau nu oi upo ia. A o le au ngā o le message lea. Le ua wha manatu mai e le aposkolo Paulo le kai aongi. A whainga kusi e le aposkolo Paulo e ave ma konito. Whawhea o ele ke mai moa mai. Whawhea au le kaukala. O longa winga e te le se au ngā o le kusi lea. Na ave le aposkolo Paulo le kalesia i konito. Le ua le se konito. O aila e au ngā i ele. O Samoa. O ele te mai moa mai mao. Mai tato uma. Leo ua au mai o se wha manatu. O se toe fangu ia te oe kerisiano. Ma tātou wāwa ai i le mele wha me ili tusi. Tātou wāwa ai ia Israelu. Kako wāwa ai le nuu o le tua. Le a maka mai le fo yupu lea mua. A o lea o tusi e la aposkolo o Paulo le tusi le ave ia konito. E la mei e wha mai le aposkolo ia konito aua ko ke fai mele o le mele o tusi mai le aposkolo e ave le kusi le ia konito o le wala pata ia mai konito aua ko ke fai le mele o le mele sa fai le ngu o le me aua ko ke fai le mele o le mele sa fai le nu aua ngi o ko fai le mele o le mele sa fai le nu o le au nganga tusi le mo e ma o mai tato uma le tai au ni mala o ke siano mala au fatu tu e fa le ia aua le tonu aua aisia le anga fai el nu o le menga o ile ngu e le ma sisi tanga tai ngo mai ai kupito i le fast food tau sanga le nga fa ka min milo i lalo le maungo sina le ma sisi ngo o ngu fo aisia o nga wala ko fai ala me ia le fa manatu mai kusi ara paskolo ia konito aua o me nga fai ngo o me nga fai ngo wala fa mai nga fa ka ki solo la ko kingo le vau aisia le nga wala ko solia me ia le fa mai aua e fi wala tua la pakai mai ma mose fai akule nu e aua ai le ma fai ngo o le ala me wo i le fa mai le tusi le a Paulo fa mangaku ia konito fa mai nga fa ka ki solo ra ko kingo le vau le ai ma se si ora ko nga o le ngu for inga isia nga wala ko solia la me ala ia le fa manatu mai le apostolo Paulo ia konito le wala se konito ia le fa mangaku mai o Samoa o ele te mai mai ma o le fa so aku kako o ai le anga o tatou Israelu fa le nganga e tauna ona tatou kongo e kaunga kako o fe ile ngu for inga o fe ngu for inga o ma lo le tua o le ola fa vau o le tatou malanga ma kako savaringa e fa le nganga tatou savaringa e le pe o le savaringa ngo o Israelu sa vali mai oi ai kupito oi kanana a kako sa vali aku le langi le ola fa va le langi le malo le tu le ala we fa longo ye le tai au ni le wa tu si fa manatu mai le aposkolo Paulo e au mai la ia konito
e whamanatu mai a konito, mea le sa whai o, ai se a langa o le kaimi lenga whai kusi, o lae soifua le aposkolo, ia a lai fo e ima le kalesia temina, le alaua le se aposkolo, o leua le se konito, ia a o ka kou le ola, ma soifua i le kaimi ngi, o tātou o le kaku i le pirioka e tau o aso e ngatai. Le alaua whamanatu whamai, le au so o te loto ina ia o tō i loa sai lalo o le ao tātou tama uma. Rewa mai o usoi, o le kusi awele kalesia, o usoi. Ko mai sai lalo le ao, sai lalo o le ao tātou tama uma, maui ane uma i le sami, ngaui uma i le sami, ngaui uma i lalo o le ao i le taita inga mose. Ina o mai ai kupito e anga e kula ngu fola inga. Le ala wa tusi ko e whamangaku uma mai e le apaskolo paulo. I langa kusi lia e ave ia kolonito e wha mangaku a ko ia kolonito. Mea sa whai e ngu. Mea sa whai o lātou tama. Leo to e whamanatu watu. Ina ia. Inga ia uanang i o se whale kongu pe me le whakaki e sorking o le vau. Whamai la ia. Whamai na mapapa tiso na uma ia mose i le ao marisami. O mea le nga ui e ngu. Nga papa kiso i le ao marisami. Le ao whangi uku len kai ingai. Marisami ula len kolosi o le aka o le baptisonga. Whamai lola i o le whaipu le e toru. Ma ai uma i le mea ai e tasi whale anganga. Mai e whale anganga le mea ai le nga ai e. Whamai lola ia. Ma feinu uma i le vai e tasi whale anganga. A ai mea ai whale anganga. Feinu whakasi i le vai whale anganga. E le whapenga feinu ia isi tangata maolatou tama i le isi vai. E se le vai sa feinu isi. E kasi ale vai nga feinu vai. O le vai whale anganga. Awana la to winu i le papa whale anganga sa muri atu i a te i la to o lena papa foi o ke riso lea. Wow. Ko mai o lenga muri akula le papa. O le papa whale anganga sa muri atu i le nu. O ai le ngo le papa le, o ai le papa. O ke riso Yesu. E kukusa lele ia matato. O le ale vai le kauke, le whamei le whiong pa ia le tu. O le vai whale anganga. Le vai le lena, tamu whai Yesu e ave le fine sa Maria. Ngake mo le ione wha. I lunga o le vai eli. Denga lakur finge uku vai a le. O le vai o Yesu. Le ale manino le mai i le tusinga la poskolo paulu. E whamatala tu ai ia korinito. Ia wale fai o le levo ngu. Ia lewa fio mai Yesu li tino koe ka pengar chauranga koe fio ale vai. Le ukusi mai la i le kalesia konito. O konito o ngu ese. Wana la to winu i le papa fale anganga sa muri atu ia te i la to o le na papa fo i o ke riso lea. O le fesili di tae aole. O le ale papa ngai ke ingua. O le ale vai ngai ke ingua. O le a foi le papa nai inuoi. Ia e mauti no le lei mai si la fia le tae ao o le nei. Ma o foi le tau tala tu le papa le. O le papa le muri mai o tātou tua. Rona winga e te tau foi la o na tātou winu ai le papa le. O ai o Yesu ke riso. Le alawa fai me loa, ai pei tai o le toa tele o i la tau, na le fie i ai le tua, a wā na whāta titi e solo o la tau tino i le vau, le mea la le o kupu nungu, mea la le nga kupu i a Israel. Fai mai o nisi o i la tau o le fie i ai le tua, ai sea. E se ane me o le fie i le tua, i nisi o i la tau, o longa winga e le o le ngu uma, e le o Israel uma. Ale fa mai o ngisi o la tua le fia i le tua ia whakakia loe. Feoki le vau. A e lani mafuanga. Ia o le manga ia la. Solo la tu.
le fifi e le tua wana fata tie solo la to tino i le na fai foi ma mea ma fai longa mo i tato o le mele nga fai e le tua po i la to i na le fifi e le tua le nu o Israel le fa mai nga fa ka kia solo i le vao po le koafa o le ala wingo o le mea mo i tato a fai e le fifi le tua ya oi le fifi le tua ya ke o lo wingo o le me fa pe u ya oi u ya tato ma pe a le fifi mai le tua ya tato o lo wingo e fa pe nga foi le ko inga o ki ka ko e fa ka kia solo ka ko pe a le fifi mai le tua ya tato ai a ka ko wa mi o le mausi sky mamata ta o le tua lo no wing e ka penga le tua le me te wai o te wai ya i matato ta o to pe a o mai le oti ma le vala o le tua ya tato fa longo fa lai o mai na fai foi na me ma fai longa mo tato le fai longa le ka ka lai fai longa lai la to yu fa ka ki ma feo ki solo i le va la to ye wo le fifia ye le tu le wo ka ki solo alwa le ko inga ya o ki la lo la au feo ya mo wa ku le lo ma ku la fa nga lu ma le vai ma o feo ki solo ai sia le nga le o la to le o si sta i tu la fono ina mai le tu ya mo e kai ka inga ila to nu fol le wo fai ya le me e loto e le tama lo ma tu ai fai ya le me loto i tangata o le fa longo ya mo o le whaalongo ia mose o le whaalongo whoinga i le tu. Ao lea la, o le fia la i le tu, o le whaalongo i ai le tae au le kusi le ave ia konito, le wha e whai ma whai longa mo i tātou. O lono winga, e ta tau o na tātou usi tae i le tua, nge i le fia mai le tua i a tātou. Amen. Nia, whamerora ia, ina nei tātou tu ina na watu i mea leanga pei o ona tu ina ulava i lātou. O le mafua anga kongu wale. O le mafua anga kongu wale o le fia i le tua i nisi o le ngu. O le o le ngu oma. Le whamai o nisi o i lātou o le fia i le tua. E whapenga umale aka i tono tino ke usi. E kanga ka lelei lei e foi kanga ka wha lelei. E tangata la usi sky tonu o e kalesia e foi mele au le usi sky e maua matupu to tonu o le kalesia ke bis a failenga kupu kongo ngu le tua e kusa fo ia la ma kongo le kalesia le anga o le aka o le ngu o le aka nga le kalesia ke biso ile anga atu pulanga ngi waka koye a o le mafua anga o nge me uma o le mele ta o le tu ina na le wo so mai ia le siva nga le o le foi wa fa mai ina nei o le anga o le fai longa ia ma me ina awangi o ka ko fa kai ia matu ina na watu i mele anga pei ona tu ina na ulava i lato. It's a warning for all of us. Be careful. Ile mele ta o le tu ina nau. O atu ina nau ia nga whale kongo tangata ia ma le o ngu forfora inga ma le fia i le tu ma whaka kia solo. Le laka ku faso solo ku lalo i. Mela ia le wha mai le apaskolo paunu i le anga kusi le to e wha manatu ia konito. Ka kuanga ma au kou. Le ua uma wha makala ua umu le amakanga o le ose mai rungu. Le amaka mai wha mai ngaui uma. Ngaui uma mai ai lalo le au. Wha mai ngaui uma mai ai i le sami ula. I lalo ka inga mo se ale wha mai ngā papa kiso uma le ngu i whea. I lalo le au ma le sami. I lalo tai inga mo se. Ka lofa ia mo se so. Langan ngu o le whalonga tā o le ngu o le tu. Lea la wa e whalonga i e. Mai ngā ai uma. Ma whe ingu uma. Mai, ele whapenga ingu lesi ai le ingu lesi. E whapenga ai lesi ai le ai lesi. Ngaui uma i lalo le au. Ngaui uma i kokongo o le sami. Ngā ai uma. Ngā whe ingu uma. I le vai whaaleanganga ma le mea ai whaaleanganga.
ne papa whaaleanga le sa muli aku I ala ko o le papa le o ke riso I Yesu o ele papa le muli mai o tātou tua o Yesu ke riso a whai o lenga muli ko o Israelu what about us o lono winga o le muli mai Yesu I o tātou tua vi ele tua mai sau pake vi ele tua ne taia o le aka o Israelu o le aka o le ekalesia kako vavai a whainga kukupu mea e le ngu o le tua. O longa winga e kukupu whai kukongo le kalesia. Mare kako savaringa. Whaaleanganga o le kako ye. E le peile tatou savaringa o le savaringa Israel. O Israel ngu savari whare kingo. Au kako o le kako savavari whaaleanganga. O le ale se atamanga ye lei. Kako ai whakasi. Kako ai whakasi me ai whaaleanganga. Kako wheingu whakasi. I le vai whaaleanganga. O le papa le muli mai o tātou tua e kalesia ke riso o ai o ke riso Yesu ai sea leanga o tātou o le e kalesia a ke riso le tātou te folau le tātou te malanga whaaleanganga le alaua e whalongo I ai le tae aoni whai mai ngane fifia le tua is o longo winga e leo na ngu uma whapenga whareaka I kongo le kalesia ke riso e leo tangata uma e leanga. Pe ko ala kiki a tangata e lelelei. Ai vai lei uma. Nga o le ngu fafai nga lei. Ai se leanga o le fia e ia le tua. O nga mela ia o le kuinga ngau. Kele o le kuinga ngau. O le se fe au mo o le te mai mo marjai o ni ma o le kaukala. O le a. Ka ko vai e mele ta o le tuina nau. O le kuinga ngau. Nenga whai ere mu. Lewa wha mangaku me le aposkolo Paulo e kalesia konito. Lewa leise konito. O waila lewa wha mangaku iei. Lewa wha mangaku mai a o sa moa. Lewa wha manatu mai a o leke mai moa maritai au ni. Markanka le kaukara. O le wha manatu mai le mea nga whai ere mu. Nga o ese mai e kupito. Kusi e le aposkolo e ave a konito. Lewa leise konito. O whela la ne lewa i ere kusi le. Lewa o mai a Samoa, lewa o mai a o leke mai moa mai, mari tangata le kaukala. Lala winga o le mea. It's a warning and a reminder for all of us. We are in the last days. O kako leka ke ola yaso e ngata ai. O le whai longa, lea e whamanatu mai e mo kako. We are in the last days. O lala kako mea whai, kako kirikilo le mea le whamatana mai e kusi. Le mea nga whai e ngu, kusi e aposkolo i ako nito. Le wo o mai aka kou. Nea lawa e whalongo i le tai aoni. Kua mai, ina nei tātou tu ina nau, le kaukala i aka kou. Lawa kango le aposkolo, include i kongu maia. Wai le maa ngai o le whaingor kusi. E lei whapenga sola e se Paulo. Ai kia inga o konito. No. Lenga kango Paulo ko uai ko kongo including himself i te tonu o le ekalesia. A koronito. Why? Because it's a warning for him also. E whapenga fo i tai ani, a whai leo kaukala kuma whaso aku. O ke kuai fo i au kongo i. O kako uma. Kako uma ya. E te tau ona. E te tau oni o tātou tu ina nau pai o mele nga whai rungo. A whai lewa kusi mera paskolo ia konito, lewa leise konito, o whela mera ave ere kusi lea, lewa leise konito. O kako o tangata unu ese. O tātou fo o isi konito. Lewa whama ngaku mai e ili tai au ni, me maa ngai ere. Ele solo a paskolo Paulo. Ele fia mamara a paskolo Paulo. Ele fia mi o tonu le apostolo Paulo. Ele i fia atua se tu lou le atua la paskolo Paulo. Ai fa feka ko kele ke mingi o kas fia mi o kongo is. Wa kusi lima isi kongo le kalesia. Ai pe ia ia ele sanga sala se tu lou le tai au. Ko uma i ka ko kong. O ka ko uma ai sia le anga wanga sala tanga ta uma. Le fa mai Roma tolu foi por fu ko wanga sala tanga ta uma. Wa le o ai le vi inga mai le atua. Ke leo le au fia mi o kongo. Leo la ngai tonu e kalesia ke. So ele vai whalongo i kala Paulo.
e whanau e kala Paulo, wa kango Paulo ko e mai e titono le kalesia e konito. A le tele o tangata, wa kusi lima i a konito, kusi lima le kalesia, ai kuku ese. Pe ia le kama foi le isanga ngasala. Ngasala tangata uma. Ne ai ma se si fa ngau me manga voltina se kulo e isanga ngasala, kako uma. Tato uma. Tato fana nau mai manava o tina se tu road sa ya ni ka ke fa ngau mai o ka ko tangata sa ia vi ia le tu ia ina nei tato tu ina na watu I mea leanga pei ona tu ina na lava I la to o le mele sa fa ilu le o mai le kusi le ave ia kon nito sa ku ngau no se ka falongo la me la ia le o te fai atu ai o me la ia sa kuinga ngau ele mu o me ia sa tu ina ele mu yo me mo fa mai au foi to te ifo I tupua wow au to te ifo I tupua e makaukia le mele sa fai mu yo o le ifo I kupua ifo I la au ifo I maa ifo I fata ngata. Ni alku la fonga mua nga rei. Gawa ni fai mo e se tupua. Se fa atusa o se mea o le langi lunga po le lalo langi po lalo sami. Ai vai le tele o le lalo langi le kele o le maua kua. Ia ke mafafau I fa o ia. O te mafafau I fa o ia ke. Peo e ni atua la au ni akua maa. Ale fa mai. O mea le nga ko nga wai. Kele le ifo I kupua, kele le ifo I fatangata. Ia le ngu. Ale fa mene fia ngopa ia ka. Wow. Mai o me fai mata e le va ai, fai talinga e le fa longo, fai le isu e le song, fai le ngutu e le kaukala, fai lima e le ngayoi, fai vai e le savat. Ala me le fai e. Lenga ifo ele ngu yo. Ifo I tupua. Wa mai oi. O kuse kupua I kongo lo ma o koma lo lawa tai au. Na fai le te fa longo mai oi e ifo se kupua ma se me fa penga. Le ala fa mai o le tu ina nau le ngore me. O le afo le tangata tu ina nau I menga ele alu ama le o ife. Ile ola e fa ba. Ele sa upo ele sa ukalanga le fa me le fionga pa ia le tu. Mai kartia lima o le ifo I tupua fa mai ele fai mo la to le malo le tu. A fai le ki fa longo merka ya ni. O e ifo ngi fa kangaka po ngi fa akusa I kokongo o la fali. O la utala ya o te fa mai upo le tu le kartia. Ele fai le malo le tua ma o kofi. Aisia langa ngai ke ifo le fatangata e ke ifo le fa akusa ai ko mafofau dia kua o e fa mua le fa kangaka o e fa mua le fa akusa le ku kongo o lo fale ai fa longa lua le atua pa ia nga faia oe le atua nga le nga mangava mai el mangava ola nga mangava mai se fa akusa se mangava ola ia oe tu lo sa mor kai au ngai nga mangava mai se fa akusa ma se fa tangata se mangava ola ia oe ia ngai au kan ale fa mai o mele na tu ina nau o ile ngu ni na o ese mai I kupito le mele o le ifo I kupua le fa mai au ne I fai mo eni tupua uata ai fai kaula fia pa ia le tu fa mai o kupua fa mai o mea ua fa o popo ua ngofo le ngu ma fa o popo le fa popo ia fa akusa ma akua ia ilo lako wakua wale tele na kala iskaka ia langa le ka ke le wa ia kule ku le fa singa ko mai fa kanga si ole tua le tatu te o nai ole tua eleva aia ole tua le fa mele fia pa ia le tu mu mo ia ne mta upo fa ole tua ole nganga la va ia ole tua eleva ia maka kanga ai sia le anga eva ai I fo fonga ole tua ia e ke fango se kulo e fano le tangata ele ma fainga va ai se si fofonga o le kopa ia
Le fa mai e pe feta Isaia fa mai a pe ionga fofonga mo nga maka pe o le mumu o le ale afi e kunga o le fainga nga vai se I fofonga o le atu le nga fia va ai mo se lunga le maunga ai kango le ku o I longa pa ku ai se e le fainga vai se ni fofonga o le atu pa ia maola pe ale vai ai o mele wa ringa fai iska ka fatangata pe o se substitute to God. That's a false God. Ele ia mai lau mangava. Ele ia mai lau lo wola. Ile atua lea. Wale le ua mai o kele o vavenga nga vai o le ngu o kupito. Ma mea nga kupu o. Vai lua ingar sami o mai ei. Le ua o mai I. So, e makau kia ale ngu. Aua I te ifo I tupua. Kasi le tu nau. Tu na mo le aua foi tu te ifo I tupua pe o isi o I latou pe ona tu si sano no fole nu I lalo ma ai mai nu ona latou tu lea I lunga e sisiva o le ku pua le o le fa tanga tale nyanga fai mua ele mu o le povi ua le waifo ye le ua fai le povi mo la tou atua. Waifo iai. Le vai le usisiva iai. Ia, le mangingo le. O le tui nanau mua le. O la koula ia le sa. Sa ifo le povi ma sisiva le povi. Ia o fea, lale. Lale fa sala lau solo e le atua e le vao la kokingo feoki solo. E le o le mo folo ine. Ona o lea. Onga leo si skai me fa longa ta. Vi ele tua mai sa paki. Vi ele tua nei tai au fo. Lua. Aua foi ta to te faita anga. Wow. Faika. Makau kia. Aua to te faita anga. Nya ngai ke malama e wingo nga mea. Fai aku lea ka fai ele ka fai ele ka fai ele ta fai anga. Kasi lale me ingo ile tu. Me la e fa mai awa, pe ngo fa ku mai awa, ai vai pe fa e awa I. O fa nga awa, o fa nga me le manao ia. Ia la poskolo paulo ka o ia kon, o me nga le nga fa ile o ri nga mai kupiko. Le nga fa ile mu. Le ara o fa ngo ma fa ka ki solo la ku kingo le vao. Le wo o mari taimi o la apostolo, le ara wo kusi la apostolo, e ave life I tangata onu ese, e ave ile kala isia ke wiso, e o ele ke mai mo mari tai au nei, ia mari tangata le tau tala. O le ase o a onga mo tatou, ne tino o ke wiso, o ke ifo I kupua, o ke whaika, o le uso al whaika au le mulua, o ke mulua. Ea, vi ia le tua, whamai. Aua foi tātou te whaita anga pei o na whaita anga o isi o I lato ua whano ai I le aso e tasi e lua se fulu o afe ma afe e tolu. Wow. Kasi le aso ai oki le lua se fulu ma le kolu wafe o tangata. O ai e tangata. O kanga whaika, o kanga ka muli lua. Kasi a le aso ngā alu ai. Lua se fulu ma le kolu afe le au whaika ma le au mulu. Le men kupunga whango. Whango e whea whango ai o. Whango ai o le ala lena o mai. Ale wha mai aua. Se wha manatu na mo tatou. Le kalesia ma le tina o ke riso. Le au pele ma le au pa ia I le tae au ne umeia. Aua e te ifo I tupua. Aua e te whaita anga. Ia, whakakia kui o ka whakafa. O le upo le atua e le se upo malo. Le anga nga ka waku. Ia te o le te whalongo longo mai li tae au ne. Whai sau feedinga le le. A whai fo e te le itali ai e su. E whai mali ma wha aola I lo so I fua. E le o le tae au le nei. E ke ku ai me ia wa le whai mai le kusinanga ave I o ia konito. Awa. Samoa. Awa. Malo. Awa. Paulo aua.
Hea, via le tua, luas fulkolu wafe tanga oki le sokas. O le si mea, whamai, au a foi tātou te wha ono I a ke riso. Pei ona wha ono o isi o I lātou mawhano ai I ngata. O kakanga ai a ngaka. Aisia, o le mea le ta o le wha ono I le tu. A wha ongo mai sa ua kari I po sa ua finge I ati o le ase la ngona e o I ati o. Fiu a e whai aku ngare I o mai a alu a wa koe whai fo. O le mea ngaka o le wha ono. O le wha fiu. Whai atua I o le a wa koe whai fo. Whai I o le a wa koe whai fo. Wha ono o le wha ti ngā. A o ele whai. Ne fa mai awa ka ku ke fa ongo I. O ne o tātou fa ongo ia ke riso. O ne o tātou fa ono ia Yesu. E ki ngā. E ki ngā le mele o le fa ono mai. O seisi tangata ia oi. O so uso. Po so tua fine po sisi a tangata po sa uo foi. E fa ono mai ia oi. A le fa mai. Aua. Se ora elu. Aua tau te fa ono ia ke riso. Yesu. Ia, di ia le tua. Ia, ale mea longa wha, lefa mai aua. Aua, e te ifo I tupua, aua tau te ifo I tupua, aua foi tau te whaitaanga. Aua foi tau te wha ono ia ke riso. Pei ona wha ono o isi o I la tau ma whanoa I ngata. O le mea leo I mo tanga te wha ono ia Yesu. Ole whango o wha fose. Pe ka penga e lea tua ia se mea e. Foi le ke la ve ai mai oki ai mai umai tu lo nei tai au me mu di mai au foi tau te mui pe ona mui o isi o I lato ua fano ai I le na te olo pala ina ia makau kia le me o le mui ele o se me le me o le mui o le anga sala mua le nu fai ngo mai o mele ka o le mui nga ua fia feingu mui e lonu a le fe mai o wa ke mui ele o se mele mele o le mui ia o ina I tato o fenga o ye me o fena na o ye tangata le sala ko fai me ye fa le o ke le ngo u fa so ato matala tu tsai na fanno ile fa ka kia solo ele atua o la tau tino ele mere sa feo ele ai ma sisi nga o ile ngu forfora nga o ngo mea lang kele o kuinga ngau le ifo I kupua kuinga ngau le faitaanga kuinga ngau le mele o le faa ongo ia tu ina nau le kau mui ai ngo le tua taya me e fa le o fa manatu mai ele apostolo Paulo le kalesia I koni o me sa fai ngu vai le levanga na sau le ngu se o mai I le ngu forfora I ngalenga o la tanga tali ya o te mi afio mai Yesu ta pena tau langa ko afio Yesu le la a fa ko amu wala o muli ya Yesu o fifilia tanga tani o saulo po Paulo ya alu le avil tala le nu ele kalesia le kusi mai lang kusi le o konito ya le o le skon oila le wa nga ile tuside wa nga ya oile te mai mo mai ma o mai ka ko mai sia le anga o tato le ka ko ke ola le ko ki soi fu ma o ola o le ala tato te ia ile taimi le e fa pe o aso e ngata o le ka ko ia aso e ngata ko kiki a me ka o le aso e ngata ale le o akupele yo le nga aso wa e talia Yesu ave mali ma fa ola I lo so wa le va kenenga maka mai me ta o aso e ngatai o le amakanga o le me ka o le aso e ngatai nga maka mai le aso pentekoso o le me nga ta o le amatanga o aso e ngatai ni kai mila nge o lo ko so fu ai mo ola le wa ka ko ye le me ta o le fa tau si unga o aso e ngatai fa fenga ko lo ka ke vai me yo
tatu va ai le si o manga ma le sawa ina o le au keusian ma le ekalesia keusi ya le ala le o falonge au an moi fano ai i la tau i le na te olo palai foi pula mun fa mai na ona me uma ya te i la tau e fai ma mea fa mai na ona me uma ya te i la tau e fai ma fa ai long o le mele nga kupu ya Israel o le fa ai longa o fele fia ave e fai longa le vai foi le fai un foi e fai ma fai longa ua tu sia foi e fai ma apo inga o le fai longa le na le ua kusi e la apostolo Paulo e fai ma apo inga ia ai e fai ma apo inga ia Korinto e fai ma apo inga ia Samoa e fai ma popo inga ia o ele te mai mo mai te ai ni le tamale mai mo mai tulo mai le tina tulo le mai mo mai le tino ke wiso le au fatu tua le au pa ia ma le au pele i le tai au ni le ala wa po i mai foi la ye mai o tu sia fo e fai ma po inga mo i la to o ua aulia mai ai tau sanga e ngatai. O le ka koe e piri o ka waso e ngatai. A o le fai mai. Nga ku sia fo i ia fai longa. E fai maa popo inga ia. O e maa o mai tato uma. I aso e ngatai. Ufea mea ka u aso e ngatai. Ka kou le ola. Le tato te ola i le mea tau i le piri o ka tau. O aso e ngatai. Ua e sau, tai misio, aua e te whatamana. Ua le taimi, tātou te sala mō ai, ua o mai ne māno o le atua. Ia, whamanu e te le atua e tātou pasenga, mani tātou a inga nei tū la le aso. En manatu ia o le whangata mai i le whamalosi mō oi. Ia i nei tū la o le aso. Ia o le atatou whai se talo. Ia vai le tua o mātou tamā. Aftai mo la upu. Talo le li ia la fo ia tu i lo wanga. Pa ia ana te wha atoa. Ia se tala ma se moni mau o lau o ona lo mātou atua. La fo ia tu i lau o fio e whapenao na e moli o i ai o finangalo maloto o utangata. Ai misi o lau e kare sia pa ia li tai au nei. Le te talo tama ia lave ina se nganga molu malo. O sili o le wha malo sia leo le tino ke iso. Ina ia tasi le tino ke iso. Se upu se tala wo tau tala i li tai au nei tama ia o le tusa malau whafongafonga. Whamangalo mai au nei tangata sala. Ai e foi atu le vi inga o le whamanu ma le whanetanga o mea uma i lau fio. E vi i ai oe masiti ai oe no mātou atu. Nei maso uma se o atu i le whavau e whavavau lau. Amen. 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 Oi salo, ia aele i whai uina le tātou Paul Karame nei tai au. Ia e fia mamori atu ia le whaftai tele. Ia e tātou sponsor e pe o le UP Group Money Transfer ia i o tau ia a mese foi ia le Serve of Love Catering ia i Manreua ia whapea foi le fale insignia le Provo Mechanic ia sunga ia Sam me la whenga ruanga ia mori atu le nganga whaftai tele tātou sponsor ia i nei tai a fau ia a fia mana umia se lafo se leni mo lo ainga i Samoa ia nei sumailea i le UP Group Money Transfer o tau ia le leile rate tau fia foi le fi ia a fai foi o whatapena ia se aso whanau whapoiponga ia tūlanga uma whapena ia na whawhafso tai lea o le tātou whale ainga na Serve with Love
ia i manu e ua. Ia le ngata fo lea ia afia whailo sa ia so ta ia ne ia le Provo mechanic ia i manu e ua le sunga ia Sam. Ia awali wha le o lo sa ia o se to e whamitalanga le nei tu la reaso ia manu ia telefuafuanga o nei aso. Ia ma te minei ia o te whato whaatu. So i fua Samoa